Kebersihan merupakan bagian dari iman, serta mempunyai aspek ibadah wan aspek moral. Ajaran kebersihan kada hanya merupakan slogan atau teori belaka, tetapi harus dijadikan pola hidup praktis nang mendidik manusia hidup barasih. Seperti di kawasan Jalan Suryanata RT 17, Sutoyo S, Banjarmasin Tengah. Jalanannya nampak barasih wan kada terlihat ratik tercecer di sekitar rumah warga. Kebersihan itu bersumber dari iman wan merupakan bagian dari iman. Kebersihan dalam Islam mempunyai aspek ibadah wan aspek moral. Ajaran kebersihan kada hanya merupakan slogan atau teori belaka, tetapi harus dijadikan pola hidup praktis nang mendidik manusia hidup barasih sepanjang masa, bahkan dikembangkan dalam hukum Islam. Seperti di kawasan Jalan Suryanata RT 17, Toyo S, Banjarmasin Tengah, jalanannya jadi barasih wan kada terlihat ratik tercecer di sekitar rumah warga. Tokoh masyarakat Mat Nor Ali wayah takuni Prima TV tengah hari Kamis 17 Mei 2018 menyatakan, bila warga di Jalan Suryanata RT 17, Toyo S, Banjarmasin Tengah ini sudah tiga kali menyandang predikat kebersihan. Warga menjaga kebersihan kampung ini dengan cara bergotong royong nang dilakukan saban minggu. Selain bergotong royong, menurut anggota DPRD Banjarmasin ini, warga pun memiliki kesadaran nang cukup tinggi untuk menjaga kebersihan lingkungannya, walaupun hanya mendapatkan bantuan bak ratik dari pemerintah kota, ujar politisi Partai Golkar ini, warga tetap bahu-membahu menjaga lingkungannya supaya terlihat asri wan barasih. Terwujudnya kebersihan ini adalah, apa namanya, berkat kemauan dan kerja sama masyarakat, di samping ada yang menggerakkan. Jadi, Ada bantuan pemerintah, Pak? Kalau di sini ada bak-bak Sementara sampah. Bantuan pemerintah tidak ada. Kalau sekarang memodifikasi kampung yang menjadi warna-warni itu swadaya masyarakat semua. Bak sampah? Dan dikerjakan oleh masyarakat. Kalau bak sampah ya memang ada. Ya, kemarin sudah ada, satu kali kita diberi oleh Dinas Lingkungan Hidup, ya. Itu sudah kita bisa manfaatkan. Ini salah satu kita untuk bisa membantu pemerintah kota untuk sesuai dengan visi misi wali kota bahwa untuk mewujudkan suatu kebersihan adalah yang merupakan yang harus kita utamakan sesuai dengan visi misinya, bersih wan nyaman. Pak, artinya, ya, mempertahankan ini nanti bagaimana, Pak? Mempertahankan ini biar tetap seperti ini, asri dan nyaman seperti ini. Oh iya, ya tadi, ya harus mempertahankan tuh harus dilakukan secara kontinu. Secara kontinu dilakukan, gotong royong, kemudian lagi dipertahankan bersih itu jangan hanya kita itu kebersihan itu pada sesaat saja. Sesaat untuk melakukan perlombaan baru bersih. Kalau Suryanata tidak, dia selalu budaya bersih, selalu budaya gotong royong. Artinya dia tanpa untuk dipacu dengan perlombaan pun dia selalu bersih. Sementara itu, Camat Banjarmasin Tengah Dianur mengaku sangat bangga lantaran ada satu wilayah di kawasan Banjarmasin Tengah nang warganya bisa memberikan contoh dalam menjaga kebersihan lingkungan. Hal ini sesuai dengan nang digaungkan Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin, yaitu barasih wan nyaman. Bahkan Dianur pun mengakui bila merasa nyaman wayah berada di Jalan Suryanata RT 17, Toyo S ini, lantaran selain barasih, jua talihat asri karena di sepanjang jalan terhampar pepohonan. Kita lihat begitu nyamannya melihat lingkungan yang bersih, asri, dan hijau. Dan kita berharap bahwa hal-hal seperti inilah yang kita harapkan bisa dicontoh oleh wilayah lain, kelurahan lain di Kecamatan Banjarmasin Tengah, bahkan untuk Kota Banjarmasin pada khususnya. Pak, untuk di Banjarmasin Tengah kok yang seperti ini ada berapa, Pak? Banyak nggak, Pak? Sebenarnya banyak ya, karena masing-masing kelurahan tuh punya andalan-andalan wilayah-wilayah yang dijadikan sebagai kampung bersih. Nah, misalnya di sini, kemudian di Rawasari juga ada, kemudian di Sungai Baru juga ada. Jadi ada kawasan-kawasan tertentu yang berdasarkan dari hasil penilaian lomba bersih-bersih ya tingkat RT. Nah, itu sudah kelihatan anunya untuk selalu menjaga kebersihannya. Dan mereka pun juga malu sudah predikat bersih di tingkat kecamatan dan itu harus tetap dipertahankan. Yang belum, Pak, bagaimana cara menghimbaunya, pian, Pak? Yang belum, kita mengharapkan kepada lurah untuk terus memotivasi ya warganya, RT dan lurah, RW-nya untuk sama-sama dengan masyarakat menjaga kebersihan dan mengikutsertakan mereka dalam lomba-lomba kebersihan di tingkat kecamatan, sehingga kita bisa melakukan pembinaan apa saja yang bisa kita intervensi untuk bisa membantu dalam menjaga kondisi wilayahnya agar tetap bersih di kelurahan atau di RT masing-masing. Kawasan Jalan Suryanata 17 Toyo S Banjarmasin Tengah ini sudah tiga kali mendapatkan predikat barasih, yaitu tahun 2000 menyandang juara dua, di tahun 2001 dan 2017 mendapatkan juara umum kebersihan se-Banjarmasin.